Biliyor muydun? Zürafaların ses telleri yok ama yine de aralarında iletişim kurabiliyorlar. Evet, doğru duydun. Zürafalar ses telleri olmadığı için bildiğimiz anlamda ses çıkaramazlar. Ama bunun yerine insan kulağının duyamayacağı kadar düşük frekansta özel sesler üretirler. İşte bu gizemli seslerle birbirlerine haber gönderir, yaklaşan tehlikeleri bildirir ve aralarındaki o güçlü sosyal bağları korurlar. Sence başka hangi hayvanların böyle ilginç gizli yetenekleri var? Yorumlarda buluşalım. Daha fazlası için takip etmeyi unutma